I measc na bríomhréim sí fóstaíochta I gcunta na Gaillimhe, tá feistí lais, teicneolaíocht fáisnéise, talmhaíocht, turasóirt agus cócrocht, mionsaíl, na helína agus cardíocht. Tá na lán daoine ón gunda chuig an mrasla teicneolaíocht de lais sa fóric mhór gach lá. De réir dhéanóramh na bliana 2016 is tábhachtaí a bhád airneall na tionsclaíochta ó thaobh na fóstaíochta de I gcunta na Gaillimhe, ná mar atá amhla ar an leibhéal náisiúnta. Scír 16.3 faoin gcéad den osnaíocht go léir atá I gceist in áile. I gcomparáid le 11.4 faoin gcéad sa tír a fad. An ceathrú scír is mó daoine atá I gcobar in airneall na tionsclaíochta ar fud na 26 Chontae. Cuiteachtaí a éilíonn ord leibhéal eolais agus scileanna, meáiltar go Gaile iad mar gheall ar na daoine tréthacha a gcuirtear oideachas orthu sna hinstitiútaí trío leibhéal a bhfuil an cháil orthu, go bhfuil sanálas mór acu I réimsí an ghnó, na hólaíochta, na hinnealtóireachta, an ilteangachais agus na banistíochta. Tá cuid mhór de phríomh Bonneagar na Gaillimhe site, fan na conra stratéigi eacnamaíocha. Rud is breagan go ndéanfar cineálacha áirithe go ngníomhaíochta géalagraí eile a lonúin sin, agus a chothaíonn fóstaíocht. Ban an tábhacht mhór le sa láthair agus cathabháil, Bonneagar seirbhíse ort chaidán, chun Forbartha géalagrach a bheala, agus a chuneal ar bun agus chun cur le cáilíocht na beatha sa Chontae. Sa chreat náisiúnta pleanála agus is stratéis réigiúnach spáis agus eacnamaíoch go réin. Tá cítar le Circan Cín agus Forbairt, phríomh scéim dréanóla airthe na Gaillimhe. Tá cóhar le hinnistíoch sa Bonneagar Iarnród sa Phlean Forbartha Chontae ar watha leis an spláchás ar charranna príomháideacha a laghadú, agus spreagfar a leithid de inistíocht. Le blianta beag an nús, tá fiosathe mór déanta ar an réasán bóithre, le tógáil Vótar Valley an M6 agus an M17, M18. Faoi láthair, tá cúr bhóthar N6 chathair na Gaillimhe ag céin na pleanála leis an mórd pleanála.